Good morning. Please stand for our novena to Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth, your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels' choirs above are raising, cherubim and seraphim, in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are a strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down at this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. in every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. in disappointment, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us and your grace alone can assist us, Santo Niño, help us. when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us. when our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritate us, Santo Niño, help us.
always, in spite of weakness, faults and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Lord Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidly establish in your love. Through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love so incline to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair, for your sacred infancy's sake. Hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata. Pamibi para sa katuninungan sa kinaban. Mahihirakon asin maugayon na Ama, dai ka masasabutan nin si Isay man na nagsasabwag nin iritual. Dai pwedeng mag-ako sa imo an si Isay man na namumuot sa bayolensya. Bantay kami sa samong makataong kamugtakan, na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, bayolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin siguridad asin katuninungan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninungan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nagkakagadan asin nakakalupog, nabutasan na ang sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas ng kapangyarihan sa katauhan, na sunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diritso kan kabus na tao. Na makua ang ranga asin kusog kan mga nag-iinguha para sa katuninungan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pag-antabay. Siring man na ang lambang sato, magpuon ng gad asin dayupot na maglakaw sa dalan nin tunay na hustisya, pagkahirak asin katuninungan. Kagurangnan, matapos lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninungan. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, Lunes po sa ika-4 na simana nin Kwaresma. Isabay banyato ang mga pasasalamat sa misang ini. Dulot ni Tomas Glenn Pedro, Domingo Piñaflor and family. Thanksgiving Mass and Happy Birthday of Bert Perez, offered by Soledad Perez and family. For a special intention, for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Rosa Tangli, Joaquin Lee, Joe Robertson Lee, Julie Christie Lee, Lorna Vasquez,
and for fast healing and recovery of Mercy Moranti, dulot kan St. Jude Parish and Commission on Worship, siring man mga special na intensyon, dulot ni Jimson Ronald Lee, Rowena Tan Lee, Bianca Louise Lee, Chiska Joy Lee, Yaya Wina, and Josie Asaitono and family, and for special intention for passing English exam of Casey, dulot Canulasco family. Siring man sa mga kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Jose, dulot ni Nelfali and family, Eduardo, dulot kan Mendoza family, Lorila, and death anniversary, dulot ni Lourdes Meneses, Andrew Juanito, dulot ni Joseph Cantara Llorens, sa kalag ni Jeanette, dulot kan Romano family, sa kalag ni Regeline for second death anniversary, dulot ni Margie and Calieja family, death anniversary of Charlie, dulot ni Vilma Oliva, sa kalag ni Marvin, dulot ni Rosie Sevillano, asin Marie Lihani, dulot ni Angie Ambata. And for the birthday of Father Neil O. Aranas. Matindog na po ang gabos, asinawito niya to ang awit sa pagpuon. Kaluman yaton tabang kan mahal na Diyos sa rekoleksyon nagigibon kan mga kapadian ngunyan daman sa Bethlehem kan Bakakay. Sa ngarang kanama sinaki sa kan Espiritu Santo Amen. ang grasya sing katuninungan ni Jesucristo kagarang nantang pagkamot kan Diyos pagisamaro kan Espiritu Santo mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Natugang ako tats tumakasalan tangan magkano kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makori sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako, Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles sa Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibig sa kaguranan ng Diyos. Mayarak malagod sa toon Diyos sa makakamhan, sin baka patawadan sa itong makasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasaggoran. Amen. Cristo,
namibig kita, O Diyos, binabago mo ang simbahan, nulikan mga day masabing sakramento. Namibig kami warasan na mahaman kan sa imong simbahan ang nagdadanay mong kabutan. Asin day magkulang ng mga minalipas lamang natabang. Uli kay Kristo kagurang nanyamos sa imong aki, kay iba mong nabubuhay asin nagahade. Sa pagkasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos ng kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Pinut na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Isaías. Ngunyan malalang ako ni baagong langit asin baagong daga. Itong nakaagi daay nagigirumdumon, asin daay na magbabalik sa isip. Mag-uurog makamo sagod pa man sa mga bagay na sa kong gigibuhon. Hulit ang Jerusalem gigibuhon kong kaugmahan, asin ang sa iyang mga tawo kagaya-gayahan. Ipag-uugma ko ang Jerusalem, ipag-uugma ko ang sakuyang banwaan. Diyan dai na madadangog ang tingog nin pagtangis, ni ang tingog nin inagrangay. Dai na diyan magkakaigwan nin umboy na mabubuhay sa nagkapirang aldaw lamang, asin ang gurang mabubuhay sagkod sa katapusan nin sa iyang mga aldaw. Hagbayon pa lamang ang nagagadan sa ikasanggatos na taon nin sa iyang pagkabuhay. Asinanda e mabuhay sagud sa ikasanggatos na taon, paghihilingon na minalgisyon. Mag-erok sinda sa mga harong na sa indang pinatindog, asin makakansinda kan bunga nin sa indang mga tinanom. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. pag-uumawon ta ka kagurangnan, huli ta ika ang nagligtas ako. Pag-uumawon ta ka kagurangnan, huli tay ka ang nagligtas sako. Pag-uumawon ta ka kagurangnan, ta ilinigtas mo ako. Dahi ka nagtugot na ang sakong kaiwal, manggana sa sako. Kagurangnan, binangon mo ang sakong kalag, hali sa kagananan. Binalik mo sako ang buhay, hali sa lulubngan. Pag-uumawon ta ka kagurangnan, huli tay ka ang nagligtas sako. Mga banal, mag-awit kamo sa kagurangnan, magpasalamat sa iyang banal na ngaran. Madaling lumipas ang sa iyang kaanggotan, alaga ang sa iyang bendisyon, sagkod pa man. Pag-uumawon ta ka kagurangnan, huli tay ka ang nagligtas sako. Hinanyuga ako kagurangnan, asin kahiraki ako, ika ang sakong paratabang. Ang sakong kamundoan, rinibayan mo ning kaugmahan, kaya magpapasalamat ako sa imo kagurangnan, sagkod pa man. Pag-uumawon ta ka kagurangnan, huli tay ka ang nagligtas sako. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pag-alis ninduang aldaw sa Jesus nagpagalilea, siya man sana nagsabi na ang propeta, dahil dinadangog sa iyang sadiring banwaan. Nagabot siya sa Galilea, sinabat siya kan mga tagaduman,
Huli tanahiling ninda ang gabos na ginibo niya sa Jerusalem, kansina nakipagpintakasi. Kaya sa Jesus giraray nakabot sa kanan Galilea, lugar na pinagibuhan niya kan milagro na ang tubig naging arak. Duman sa Capernaum, igwang sarong opisyal, kanhadi na may aking nagihelang. Pagkanangog na si Jesus nag-abot nali sa Hudiya, hinanapasi nakimaherak na bulungon ng sayang aki na naghihingagda na. Si Jesus nagsabi, kon kamoday na makahiling ni mga tanda, asin mga ngangalasan, day kamo maturubod. Ang opisyal nagsimbag, kagurangnan, madya, bago magadanan sa kong aki. Si Jesus nagsabi, magpuli ka na, marainan sa imong aki. Ang lalaki nagtubod sa taramo ni Jesus, sinagpuli. Kan siya nagdadangadang na sa harong, sinabat kan sa iyang mga surugon, asin sinabihan, marainan sa imong aki. Hinapot niya sinda kung anong oras narahay, asin ang simbag ninda, kasudma na alauna, dahil na siya nin kalintura. Narumduman kan ama, na kan oras man sa nang ito, sinabi ni Jesus sa iya na marainan sa iyang aki. Nagtubod siya asin ng bilog niyang pamilya. Ikadawang milagro ini na ginibo ni Jesus pagdatong niya sa Galilea hali sa Hudiya. Maray na bareta kan kagurangnan, Sige mo, Kristo. maray na aga sa Indo, nang tangan nagdadangadang an pasyon kan kagurangnan sa iyang pag-akoy kan misteryo Pascual, mga saradit na pangyayari sa buhay kan gustong kagurangnan, an nagpapahiling kan sa indang pagtubod, maski nga ni an kagurangnan maako na kan sa iyang pagsakit asin kagadanan. Ulita, siguro urog na dakol ang namatean na pagsayuma, duda sa iyang kapangyarihan, malangani so mga balobagi kang mga Pariseo asin Saduceo, sinagapira pang ibang mga grupo na nagpaplanong ipagadan siya. Alagad, despite this, kabila kay ni ng mga pangyayari, yaon pansayang availability or readiness na tabangan ang sisayman nangangaipong. Kaya ining pagparahay kan aki katong opisyal ng sinagoga na garo baga sa mga binulong ni Kristo, iyo sa na ining pigsabing long distance. Dahil naman dinuman so aki, alagad sa pagsabi sana na mararahay, narahay ang aki. Minulita ang kapangyarihan sa iktatramon na yaon sa iya, asin ang importante itong pagtubod, itong pagtiwala na si Kristo makakarahay kan sa iyang aki. Siguro importante yun ini na ang pagtubod niya to siring man kaan na minsan maski di ta nahiling na nautob an sa tong hinahagad, padagos pa manggirarayan pagtubod. Bako na nagdidepende duman sa pag-ako ta o kaya so mismong realisar kan kahagadan. Ginulita ang Diyos sa pag ni Kristo, danay na nagdadangog sa to, dahil man siguro kaipuhan na pagdudahan na sa oras na kita manahagad, kadakol pa ang mga pigsabing kahagadan man kay Jesus. Yun ay pagaso nakaagid man, kung baka man na pareho,
yung maniniso, milagrong ginaibo niya daman sa sarong senturyon, no? Mala nga di daman ang galing so sa tuyang pigasabi sa pagkomunyon, no? Kagurang dan ba kung maninigo, no? Na magdagos ka sa sakong harong, alagad magtaram ka sa. Yun is a prayer kang senturyon na nakakagidigdi sa pangyaring ini na piga istorya ni San Juan. Maybe it's the same story, no? Kaya lang may konting change sa circumstances. Pero sa pigsabing long distance healing na dahil naman nagduman si Jesus sa bahay, duman sana sa paghagad kang kining opisyal, no? Right there and then, no? Na gumaling ta. Mala, pigapot niya ba pabaga kung anong oras ngaya nangyari na nawaran so o nagrahay so aki. Sinabi, no? So oras. Mga automatic healing, no? Alagad siguro, dahil Kwaresma, marumduman taman so panuga ni Jesus duman sa saro na sarong paraabon na pako o ipinako nakapako sa krus kasabay kan saro pa si Barabas nailingta na si Jesus nagsabi ngunyan man sana makakalaog ka sa paraiso o makakaibanta ka sa paraiso. Another incident kang immediatamenting pagparahay o pagtaonin kaligtasan kan kagurang. So, kung nagreklamo kita kang haluyon ngayang Diyos magdagog sa to, haluyon yang itao ang hinahagad ta, ilingaman daw initadua, automatic. So, kung pwedeng nag-aalat, pwede man na ora mismo. Depende po sa kamugtakan kan sa tong pagtubod. Kadyan baga nababasi ang pagsimbag kan mahal na Diyos. Tanaw man ang dahilan kung tatabangan ka, kung dahil ka man nagtutubod. Ining mga pagtabang kan mahal na Diyos, pagi ni Kristo, mga paagi po yan, tangani nga pagtubod ta, mag-uswag, magrarom, asin out pamanlugod, mahali ano man na duda, pagduwa-duwa sa kapangyarihan sin pagkamuot. Kan mahal na Diyos na ipinapahiling sa iyang aki si Jesus Cristo. Pagpamibi ka mga tugang tanganin sa kon sa indong atang, maakaw man lugod, kan Diyos amang makakaman. Akoon man lugod kan kagurangnan na naatang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurag na namimibi kami na makamtan mian bunga kan dulot,
na dusay sa imo, tanganing kaming dalinigan, kandaan na kinabano na pagkabuhay, mabago kan pag-uswag ng langit no nabuhay, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa nakakaligtas, dahil si minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman na daing kasagporan. Binuot mo na magpasalamat kami sa imo sa pag-abstinensya, tanganing uli kay ni madaugming mga parakasalaan kapaabaw-abawan, asin sa pagdulot kan kabuhayan sa mga pangangaipo, sa mga nangangaipo, makaarog kami sa pagkamarahayon mo. Kaya kay bakan mga day mabilang na angheles, sarong tingog kami nag-uumaw kan sa imong kadakulaan, si nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos in mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, usana sa kaitasan. Palagan ang minadigdi sa ngaran kang kagurangnan, usana sa kaitasan. Kagurangnan ni kanagalan banal, barabad ng gabos na kabanalan, kaya ning mga atang namimibig kami, pabanala ka ng buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, kan siya sa ragaring nabuot, pinagpasalaiban, sagod sa pasyon, kuan ng tinapay, sin pagpasalamat, binaakini, asin tinao sa sayong mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kay ni. Tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkaon yung mga kalis, singgirarin magpasalamat sa imo, tinao sa sayong mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, tainang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwas sin danay natipan, napapabuloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamarita niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ikaw magdatong. kaya kami nagrarumdaman sa iyong pagagadan, sin pagkabuhay liwat, dudolot sa iyong kagurangnan, kining tinapay ng buhay, sin kalis sin kaligtasan. Nagpapasalamat, pinapagkanig mong magatubang, sin maglingkod sa imo, sin nakikimahira kami na nag-aarang, na kami nagpapaginabang kang hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon ka ng Espiritu Santo. Pero dumakagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilig na kinaban, tanganang malabas mo siya sa pagkamot. Kaibakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, si Ngagabos na klero, si Ringman, garamdama sa imong pagkaherak. Ang sa mga tugang nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, turog na itong pinapamibi sa misan ini. Asin ang gabos na mga nagadaan, dangan ako asinda sa liwanag sa imong lalawgon. Kay Raki kami gabos, namibi kami tanganing kaiban Santa Maria Virgen na inakan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, San Judas Tadeo sa mga banal na apostoles, sin gabos na santos, na kaitupa, nakapakayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay, na daing kasagkoran, mag-umawa sinupamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, sin kaibanya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa gagalangan, sin kamurawayan sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Nantukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, sin pinatuod kan Diyos noon kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa dagan ng siring sa langit.
Ang sa mong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya-munyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagwarangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kaparisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paradigtas na sa Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangnan, ka na nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan ni binawalat ko sa Indo. Ang sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo, hare pagilinga sa mga makasalan, kundi ang pagtubot kan sa imong simbahan. Asin papagkani ko, siya mapatuninong asin magkaborunyog, susog sa imong kabotan, ika na nabubuhay nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninongan asin pagkamot ng kagurangnan danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo kan tandaan ng katuninongan, peace be with you. Peace. Kordero kan Kan Diyos. Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Mga tugang o yun sa kagurangnan ni Jesu Kristo, ang dani nagbubulong sa itong mga kailangan, paomay sa tuyang mga namamatean. Siyang kodero kan Diyos, nagpaparang ang kasalan ng kinaban, paladan mga inaapod, sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. Pangat inabangan niya ang buhay na daing kasagoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurang na namimibig kami naan mga balaog kaining balaog mong banal sa paaginin pagbago, magtaong buhay. Sin sa paaginin pagpabanal, magdara sa mga nagdadanay, uli kay Kristo, sa mong kaguranan. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong Espiritu. kan mga pamibi, sanudas sa Deo, si Maria, inaning kaligtasan. Kamu asin sang mahal sa buhay, bindisyonan, sa ngarang kanama, sinaki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Idinulot na, banal na Eucharistia, lakaw kina sa katoninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father.